Joko nani kwalido katika ntamba uwawa katika ko kungume apali na nyamba kuntango nasi kulilawo ipaka yo matepu mankunguma anya ndio mi Mwi unang'ona na kukulupira wakujo. Ali jo ndo Eh! Wewe munung'eire nanga kuni kwanza. Nyama kinga wawe ndio mkutani. Na binti yo kwanza. Binti ya nyama kinga wako na ngambe kutana binti ya nyama binti ya nyama binti ya nyama wako binti ya nyama. Nang'olua kuchukika Simba nguleka ni mia muni simba nguleka ndio kunguleka ndio nguleka bia mbuvi ndio nikamunukusi. Ndio kuleka. Ndio kuda kuida. Hello.